Iya Pak, selamat siang. Ada yang bisa dibantu Pak? Gini Mas, saya mau tanya. Iya. Kan kemarin itu saya kan habis pergi dari taman itu, yang banyak bunga-bunga itu. Oh iya, terus? Terus saya pulang. Nah, pulang itu saya di rumah malah batuk-batuk itu Mas. Oh gitu. Itu kenapa ya Mas? Oh gitu. Kemungkinan Bapak alergi sama serbuk bunganya atau sama debunya Pak? Oh, jadi alergi sama serbuk bunga ya Mas? Oke, kemarin Bapak pakai masker atau enggak? Oh, kemarin itu nggak saya nggak pakai Mas. Oh ya, kemungkinan alergi sama serbuk bunganya itu Pak. Terus obatnya apa ya Mas? Oh, pasti Bapak batuknya batuk kering. Betul. Terus tenggorokannya gatel kan Pak? Iya, gatel banget ya Mas. Oke Pak, saya ambilkan obatnya dulu ya Pak ya. Iya Pak. Ya. Ini Pak obatnya Pak. Ini namanya obat Sanadril DMP Pak. Ya, di dalamnya ini ada dextromethorphan sama diphenhydramine. Ya ini untuk obat batuk kering karena alergi. Terus itu minumnya gimana Mas? Nah, ini kan bentuknya sirup Pak. Iya. Ya, nanti minumnya 3 sampai 4 kali sehari 10 ml. 10 ml. Terus itu minumnya Pakai apa? Ini. oh di dalamnya ada gelas susunya Pak. Ada selapnya. Jadi sebelum digunakan nanti sirupnya dikocok dulu ya Pak ya. Terus dituangkan ke dalam gelas sampai garis 10 ml ini Pak. Gitu. Ada efek sampingnya nggak? Oh, efek sampingnya tentu ada Pak. Ini efek sampingnya dapat menimbulkan kantuk. Oh, Jadi tidak disarankan Bapak minum ini saat mau perjalanan jauh atau mengendarai. Terus itu buat anak-anak saja kan Mas? Soalnya anak saya yang paling kecil itu juga batuk. Oh gitu. Anaknya umur berapa ya Pak ya? Umur yang paling kecil itu umur 6 tahun Mas. Oh 6 tahun. Kalau untuk anak-anak usia 6 sampai 12 tahun ya Pak ya, nanti diminum 3 sampai 4 kali sehari 5 ml. Berarti separuhnya ya? Ya, setengah dosis dari Bapak. Iya. Itu harganya berapa? Harganya, oh ya sebentar ya Pak ya, saya hargai dulu ya. Kayaknya mahal ya Mas? Enggak mahal kok Pak. Ini bagus ya Mas? Bagus, bagus banget kan itu. Untuk obat karena alergi. Ini yang kerjaan yang itu ada yang kecil itu ya? Oh, kalau itu sudah nggak ada Pak. Sudah nggak ada. Iya, itu ada aja nggak ada yang Nah, Bapak mau yang tablet atau yang sirup? Yang ini aja Mas, bisa untuk sama anak saya ini. Oh gitu, oke. Ini notanya ya Pak ya, harganya segini. Kalau sama anaknya mau ambil 2 atau 1 aja? Saya nyoba 1 dulu aja. Oh gitu, ini saya hargain 1 gitu ya. Kita kasih dulu ya Pak ya. Iya, mari Mas. Oke. Few moments later. Ini Mas, ampun Mas. Oh iya Pak. Saya ulangi informasinya lagi ya Pak ya. Ya. Ini namanya Sanadril DMP. Untuk Bapak diminum 3 sampai 4 kali sehari 10 ml ya. Terus kalau untuk anak Bapak nanti 3 sampai 4 kali sehari 5 ml. Nih, nanti pakai gelasnya yang di dalam aja. Terus nanti untuk penyimpanannya disimpan pada suhu kamar. Di dapur aja, buat di ruang makan gitu. Iya, mata. Minumnya di kulkas ya Mas ya? oh nggak harus di kulkas. Nanti minumnya dikocok dulu ya Pak ya sebelum digunakan. Iya. Iya. Maaf sebelumnya ada alergi obat buatan? Kalau saya nggak ada. Oh nggak ada gitu. Kalau anak saya kayaknya juga nggak ada. Oh iya. Nah, jadi ini obatnya ya Pak ya. Iya. Kita serahkan. Oh di plastik. Monggo, ini obatnya ya Pak. Terima kasih Mas. Oke, sama-sama, semoga cepat Pak. Iya.